Selamat pagi, kita diatu benung meda berita Iban pukul 11 pagi bulan aku Madeleine Dugat. Kita terus ngagai isi berita. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngambil bagi dalam program komuniti Serikai Brisk Walk ngau Premier bak pelaman Rumah Belalak Sri Nyelong ngau Taman Tasik Serikai pagi tu tadi. Programnya sebagai ari batang program Sarawak Ku Sayang SKS bagi menua Serikai dengan puruk ke komuniti lokal dengan aktiviti ngelantang ke ati serta ngawal komuniti. Dulu harinya Abang Johari bisik ngulu aktiviti senam aerobik bak pelaman Rumah Belalak Sri Nyelong sebedau ngepun ke aktiviti berjalai kaki ngau penyerta ngagai Taman Tasik Serikai. Pengudahnya ia nerus ke berjalai ngelingit kanak nur Taman Tasik Serikai sebedau ngagai Bazar Mara Serikai ungkup ngirup pagi. Aktivitinya merik peluang ngagai komuniti lokal berinteraksi ngau pangan diri bak gaya kelantang seraya merangsang ngemeran ke gaya hidup te berpengerai dalam komuniti. Abang Johari diripih ke berjadi ke SKS bagi menua Serikai kena pukul 10.30 pagi bak Kompleks Lumba Serikai. Program ke diatur pengelamat 3 hari terberengkah kemarinnya nyendia ke mayuh macam servis untuk pemayak komuniti lokal. Ba hari keterubah program bisik 19,785 temuai diri ke kedatai nguluk ngau penyampaunya di Pelabak dekat terus nama sepanjang 2 hari udah tu. Strategi nanam padi ti berjalan ke Sarawak terus nerima perhati menua berimai pengudah Brunei ngau Indonesia dekat belajar ke cara serta teknologi bertanam ti diguna negeri itu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka kelimpah harinya Perintah Negeri Kedah serta beberapa institusi pelajar tinggi IPT megak bisiati dekat datai ke Sarawak dikena medak kediri cara nanam padi ti diguna. Hari tu saya terima mesej dari Kedah nak datang. UPM nak datang, Brunei nak datang, Indonesia nak datang ke Sarawak, nak nanggalkan padi kita. Abang Johari madahka benih padi ti diguna di Sarawak ngembuan penyelai kediri empu laban nak ibuh di tanam baru pengudah setiap musim ngetau. Koya madah benih padinya uliah ngeluar ke hasil nyentuh 4 musim setahun hasil dengan cara ratun seraya ngangkat ke tikas produktiviti utai tanam. Anaknya dalam 3 bulan jadi padi. Keluar. Si payah tanam semula dan boleh bertanya, boleh keluarkan padi dalam masa 4 tahun. Mana 4 tahun kita si payah nak nanam padi. Tak tahulah nanam padi itu cara lama patah pinggang. Nak tak? Patah pinggang. Tu teknologi. Dan boleh keluar 1 hektar 2 musim 14 tan padi. Tapi kalaulah saya ada lagi nak nanam yang boleh keluar 4 musim 1 tahun. Kenanya tu bohong sendiri. Notok sudah berlaku di Kuala Lumpur. Ia madah inovasionnya nak ulih nape ubah pemar gaya ari te nak tentu ungkup penyukup pemakai wilayah tu berindik di Sarawak semina ulih nangkup 21% ngemaksud ke beras lokal. Inisiatif nyadi ke Bukit Saban antara pemekal besar manuk penakan di Sarawak terus ditegap ke dengan session bergulai engau 26 ikut orang ke nupik manuk penakan. Pengawal tu diulu ke Sapit Premier Sarawak ke Megak Kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Uggah Embas di Sepawah hari 4 tu tadi. Pengawak berundiang merik fokus ngagai pemansang industri manuak penakan secara kesemua mungkur pemansang anak manuak nambah ke kapasiti pengeluar, rentayan bekal, market serta nyediaka infrastruktur sukung. Uga madaka industri itu ngembuan potensial nyadi sumber penantai pemesik komuniti menua pesisir entik jemak penupik ngembuan pengawak ngatur ladang ke mana enggau ngemerat ke aspek biosecurity. Nangkan kenyak ia megak merambu dekat ngagak sebuah palan alai nyayat manuak bak Bukit Saban dikena nangkup perantaian industri kelimpah madahka pemansang sektornya patut mungkur semua ekosistem ari pengawak nupe nyentuh ngagai ngemaket ke produknya. Kuih mandagik pemisik Padang Bilun menasan pandak tau ke stolport berbuling di Sepawah disadang oleh muka akses market ke lebih besar ngagai pedagang lokal seraya nyukung juluk nyadi ke Bukit Saban jadi antara pemekal besar manuak penakan di Sarawak. Projek ngemana ke Jalai Awik berungkus 13 juta ringgit dekat ngangkat ke tikas jantil serta nyediakan perengkaguna ke lebih lantang ngagai peranak di Sita Ulu Awik Serato. Kaban Kunsil Negeri Adun Krian Friday Belik madah ke projeknya ukai semina ngaul pengawak ngemana ke Jalai Besai sepanjai 6.9 km aja tau mungkur jalai ngagai 13 buah rumah panjai serta 2 buah sekolah. Ko yang madah pejalai projeknya dipemun ke nengah Aum Runding ngau Upis Kerja Raya JKR, kontraktor ngau agensi kebekawal sebedau pengawak nyerah secara rasmi. Jadi jalai ke ke di naik taraf tu sepemanjai bisi 6.9 km belabuh hari ujung jalai ke udah detar dia tu ianya selepas simpang ngagai rumah Sylvia di Meruji lalu nyentuk ke ngagai rumah Isa ba Tegan Lempok Kabo 6.9 km. Jadi jalai tu dia tu bakal kena temu kita agi nak jalai batu jalai agi bisi nang natai ke penanggul ngagai raban kita, masyarakat kita ke diau ba menua Lempok di maya hari hujan jalai bisi jai maya kemarau berdebu. Jalai enggau projek naik taraf jalai Ulu Awik tu elok ke diberi perintah peruntukan melalui BDDA ianya Betong Division Development Agency atau ke Agensi Pemansang Menua Betong ke ngena ungkus belanja 13 juta ringgit. Lalu kelimpah ari nya mega kita ke naik taraf semua jalai masuk anggai 13 iti rumah panjai. Ke dia tu semina udah digagak ngena konkrit tau ke ti udah di premix dah jai nyalai semua simpang-simpang tu elok ngagai 13 iti lokaliti rumah panjai enggau 2 iti sekolah ke dipasuk ke dalam skop projek naik taraf jalai Awik tu. Enggau penembu jalai tu elok ke dianggar ke ngambil masa setahun ingat lebuh hari bulan 7 tahun 2026 lalu ditagak ke tembu dalam bulan 7 2027. Pengudah temu ilak projek tu dipelabak negap ke sistem jalai menua pesisir, ngemuntang ke pejalai ninteng ari peranak serta ngangkat ke akses pelajar serta perengkaguna pemun seraya merangsang sosioekonomi di Sita Ulu Awik. Nangkan kenya kerjasama komuniti lokal berguna dalam nentuka projek ngangkat manah tikas jalai Awik berjalai ngau lancar. Konselor Ulu Awik Parti Gimang ngarap pengani bak 13 rumah panjai oleh mereka kerjasama penuh ngagai kontraktor dikena nentu ke pemujur projek. Lalaunya dikenatai ke maya Aum Runding ngau ngabas tabak projek te digulo Adun Krian Friday Belik ngau pengari Upis Kerja Raya JKR, Upis Pelilih Seratuk, kontraktor ngau tuai raban bangsa. Aku harap ke sekali lagi projek ketu tadi meri sukung ti penuh ngagai semua rakyat Kabo lu ditu ketiga buah rumah panjai. Harap ke semua tuai rumah panjai ngambil bagian kerjasama dengan bala kontraktor kena udah diberi lesen atau ke hari JKR ke melulus lebih lagi hari yang berhormat Friday ke oleh meri penyinu atau ke mantai atau ke madah ke kebuah jalai tu ke degagak laban nati agi sinu rakyat kena agi merinsak semua ditulung magang. Di bawah cukup bukai aku sekali lagi meri terima kasih ke nuan yang berhormat. Ko yang madah nengah sukung semua raban projeknya dikanal oleh tembok nitik ke timpuh ke udah ditetapkan. Peramu nambah ke 17 kerusi baru Kunsil Negeri Dun Sarawak patut diputar ke jampat. Labannya dipemun ngagai pengawak nambah ke 1/3 kerusi Parlimen ungkup Sarawak Enggau Sabah. Sekretari Besai Gabungan Parti Sarawak GPS Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka iya ngarapka pengawa netapka garis entara baru nya ulih diguna ba pengawa bepilih negeri PRN ke deka datai tang madahka taga nya dipelaba mar dicapai berindik ari proses pemendar ti begunaka timpuh. Jadi implikasi besarnya bukan sekadar bagi saya lah kita nak tambahan 17 tu saja sebab dia lebih penting nanti kita menggunakan tambahan 17 tu untuk menambah kepada yang sedia ada 82 jadi 99. Bila tiba masanya nanti kita nak wujudkan banyak lagi kawasan parlimen, ya, itu yang penting. Mengapa? Kerana selalu dah kita bincang, kita nak apa kata reinstate kata orang, ha, balik kembali kepada 1/3 kerusi di Dewan Rakyat nanti untuk safeguard Sarawak, interest of Sarawak dan Sabah. Ia madahka pengawal nambah ke kerusi DUN ari 82 ngagai 99 ukai semina dikena ngatur garis entara tang nyadi ke atur dekat numbuh ke mayuh agi sitak parlimen di Sarawak. Ku agi cara tu setipak enggau juluk dekat mulai ke baru komposisi 1/3 kerusi parlimen ngagai Sarawak enggau Sabah dikena nentu keguna kedua-dua wilayah terus dinanka ba Dewan Rakyat. Nanta mega bersetuju enggau penemu Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ti madahka prosesnya ndak patut ngambil timpuh ti kelalu lama. Taja pihak yang madahka yang ngai ngagak sebarang speculation senentang kebuah proses tu lawan laban proses tu bedung dipejalaika tang ngarap ke tu ulih diputus ke enggau jampat. Malaysia enggau Hungary netap ke kerjasama dalam sektor bertanam bertupi serta penyukup pemakai nengah mayuh bengkah inisiatif nyengkaum penyerta Hungary dalam eksibisyen bertanam bertupi, hortikultur enggau agro dagang temuai Malaysia Maha 2026. Menteri Bertanam Bertupi enggau Penyukup Pemakai Datuk Seri Muhammad Sabu madahka perkara bisik dikeranau ke maya pengawak bertemu ya begulai enggau Duta Hungary ke Malaysia Dr. Sandor Saipos ke ngatur penemuai basa kena hari 4 tu tadi. Dengan penerang ti dipansut ke bak Facebook, yang madahka randau nya mega ngawal pengatur Aum Raban Kerja Begulai JWG Malaysia Hungary ti keterubah, kerjasama pansi antara Institut Pansi Ngau Pemansang Bertanam Bertupi Malaysia MARDI serta Hungarian University of Agriculture and Life Sciences MED kelimpah langkah rapat ngerembai ke dagang ngau pengok meranak ke puku bak sektor agro pemakai antara kedua-dua menua. Tandu Muhammad kerjasamanya dijangka muka lebih mayu peluang ngagai pekebun, penumpik jelu, pemansiak ngau pedagang agro pemakai, bak kedua-dua menua dengan pengak berkongsi ke pemangkar, teknologi serta peneleba. Ia nerangka kaul mana antara Malaysia dengan Hungary dalam bidang bertanam tupi dekat terus ditegapkan dikena nyukung pemansang sektor agro pemakai menua serta negap ke penyukup pemakai. Nak tu dulu berita Iban TVS jam ke dia tu ngaunya aku Madeline Dugat madah ke diri. Mupu dulu. Terima kasih.